Nok huk tang manjaya bigra. A bigrani bisingo sak hamya. A jorao no bebak pai thango nogo ajimani, rimani, khatimani bebak rang puisa. Aroni bisingo tumungno nokphang o swngcharno yakarwi thangkhe teibo chacharara kwlai thango nukhung tai langma. Abo hai jorao no bubagrani kobokmung chubachu laidi, logi rwdi, khoroksano nasigwi ta tongdi chukyano nugwi. O kokno kotor khe poito chawino haino hai tini kaisa chubachu yapharmani koktwma kasai phaiokha Rakesh Debbarmani yaktwi. Koktwma wngkha 17 Golaghati constituency ni bising khopjaknai Jarol Basai bisini bukhuk khoroksani nukhungo nokphang thwi thangmani yagulo chacharara kwlaijak. A jorao no kwthar samung khlaina bagwi rang puisa tai nangwi tongmani manwirokno chubachu yapharikha Sipahijola Zonal ni Chairman Rakesh Debbarma bubagrani dagimung bai. Logio tongkha MLA Manav Debbarma tai juda juda adongrok chubachu yapharikha khapang yapharwi bubagrani kokno wansugwi bubagrani kok bai kebo bigra chukya kwpal bokhoi kokno kapna ta nangthung hamya chaya jorao nangthung norokni chubamung. O kokno puitu twino chubachu laimani mangpili nainai di chini tini kokthumo. Chwng chini Maharaj ni dagimung bai chwng chini Jarol Bachai bisio Padmamohan kamio chini borom gwnang MLA Manav sir tai chini oro local chini warriors rok tini oro kaisa nukhungo chwng chubana hinwi phaimani bini nok nukhungo thwijak khoroksa takhuk belai chukya bini nukhungo bini bwsa bwtwi belai chwrai chwrai rokho eba borokno oro rang puisa biyal eba o kwchangma jorao borokni chumnani ri chum kwrwini bagwi bo chwng borokno tini blanket rok rw phaikha tai kisa chwng borokno rang puisa chubakha. Ang obono sana muchungo, chwng tini Maharaj ni warriors wngwi nai chini je kwrwi eba birman nangjak nok nukhungo chwng chubana hinwi nai bini dagimung bai ma phaio. Tai chini borom gwnang MLA Manav sir no bo chwng hambai ma rwo. Bini twidulmung bai no chwng tini Maharaj ni dagimung bai chwng tini bini warriors rok jotono chwng oro phai sobaijak. Jarol Bachai bisini Padmamohan kamio. Hwnkhe hambai ma rwo chini bubagrano bo. Omo hai khe chwngno twidulwi lukurokno chubachu yapharmani bagwi belai belai kheno hambai. Chukya ba to Maharaja chwngno kwrwi hinwi chubakha. Ano kisa naikhlai jotono chubakha ta.